Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kena keu zie 17 tingkum 2024, kam mai kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Hindutva leader Satya Ranjan Bora ne Christian Missionary Institution School leisiki ge nchat ze against tewbe lam gene Meghalaya gu BJP Vice President Bernard Marak ne Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze Assam ge Christianme je pie ze ning tinggeu gai ra hang samrau lu ze leisi peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai kakleube pat ze Christianme ne educational institution, school leisiki teibe peireige kakdungbe lam gene Meghalaya ge Khasi Jaintia Christian Leader Forum, KJCLFme ne du condemn tew de lei. Zaine North East State Manipur, Churachandpur District ge kakleube pat ze Kuki mpeu police sipai Head Constable Simlal Paul ze petabam gene luto nibe lam gene Kukime ramme ne SP benai DC je nggi ze protest tewbe ge police sipaime ramme ne wang ze gimi kapbeibe gene mina hangchum chai zaine mina hang 42 peirei kahezam de lei ze acheu de lei. Zaine Manipur Policeme ne sa ze chige Simlal Paul, Kuki mpeu police sipai Head Constable ze petabam gene luto nibe lam gene Kukime ramme mina 300 zaine 400 riâ wang ze SP gu office taki ge tettibe bamai tingmuî ge nggi ze tingchu pai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Churachandpur District ge kakleube pat kakdaibe ziegene desi yibe tewchi ra hangge state gu government ne Churachandpur District ge hezie 5 ne hang mobile internet service ze du nam ze kamto dai ni lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur Churachandpur District ge kakleube pat dai ze protest tewme Kukime mina hangchum chai zaine mina hang 40 peirei kahezambe lam gene Indigenous Tribal Leader Forum, ITLFme ne Churachandpur District gu Deputy Commissioner, DC benai Superintendent of Police, SP ze nchat kang 24 lung gene Churachandpur District sau lu ze tat ra hangge rang gai beibe ziegene tat de lei ze du kacheu de lei. Zai Indigenous Tribal Leader Forum, ITLFme ne sa ze Churachandpur ge kakleube pat ze Kukime protest tewme mina hangchum chai zaine mina hang 40 peirei kahezambe lam ge ze SP Sivanand Survey benai DC S Dharam Kumar talang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Churachandpur District gene penai ze nchat kang 24 lung ge tat ra hangge kie ze demand tew de lei. Mak lei dizai na Churachandpur District ge government gu office taki ramme leine ze shutdown tew nu lei ze kakdung lei ze kacheu lei. Zai Manipur Churachandpur District ge protest tewme Kukime ramme ne Churachandpur District gu SP benai DC gu office taki du tew nsia ni lei ze kacheu de lei. Zaine police sipaime tebeitewbe gari kena ze du hemi ne ruto ni lei ze acheu. Zaine Indiaram gu hepie paî du hi nsia ni lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube pat ze protest tewme Kukime mina hangchum chai zaine mina hang 40 peirei kahezambe lam gene Indigenous Tribal Leader Forum, ITLFme ne chige gimi kap lam ge kemat ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige Kuki mpeu police sipai Head Constable Simlal Paul ze petabam gene lutobe za Kukime gu hênamkia sipaime je ngua lu ze photo bangbe mie viral tatbe lam gene lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal East District Chingarel ge 5th Indian Reserve Battalion, IRB sipaime gu ngkime ne hereime ro gimi zaine pechî ramme lutat nibe lam gene mina hangsena ze penui tabam gene luto ni lei ze acheu de lei. Zai chige mina hangsename je penui tabam gene lutobe ro ge mina hangkat Junior Commissioner Officer, JCO ze du petabam gene luto ni de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge government tâtewme mina gekieme wangherua ze nzenai kena keu zie 16 rimai ge New Pension Scheme luto ra hang zaine Old Pension Scheme tingtie ngau ze bambe peidai ra hangge kie ze demand tew ze protest tew lei ze acheu de lei. Zaine Finance Minister Harpal Singh Cheema ne sa ze employees mâ tâtewme je tingtie ngau ze bambe Old Pension Scheme ge join tew ra hang option pei gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine tettibe tingkum 2023 kum ge kedeirei ge journalist mâ nsapaume mina hang 99me chai chang lei ze kacheu de lei. Zaine Committee to Protect Journalist ne tettibe bamai ge sa ze kedeirei ge journalist mâ nsapaume mina hang 99me chaibe ruage Israelme nai Hamasme hereitewbe gene mina hang 77me chai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge election kedibe henai kum tingkum 2024 upcoming Lok Sabha election bam rabe suagene Assam Pradesh Congress Committee, APCC gu President Bupin Bora ne ’nzenai kena keu zie 16 ri mai ge Golaghat District gu Congress President Dadu Tai ze petâ bam gene sau ’ntak ra hang luto ni de lei ze kacheu de lei. Zai APCC gu President Bupin Bora ne Congress leader Gaurav Gogoi ze wang hena kakesangbe peu Golaghat District gu Congress President Dadu Tai ze petâ bam gene sau ’ntak ra hang luto ni belam za Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ze tettibe sum mai ge ngau hedau ze ngua ’mpau beibe lam gene lei ze acheu de lei. Zai chuna Golaghat District gu Congress President zaine in-charge hangge Golap Saikia ze kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei ge Russiame nai Ukrainianme hereitewbe ge Nepaleseme Russiame hangge hereitewme chaidime kibaume hang Russiame ne kangngabe kechâk rangkâng compensation pei ra hangge kamkeu gai de lei ze acheu de lei. Zaine Ukrainian kedei ge Russiame nai Ukrainianme hereitewbe ge Russiame hangge hereitewme Nepaleseme mina hang 14me chai di lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Russiame nai Ukrainianme hereitewbe gene Russian sipaime ramme chai ’ngkie kesang ze sipai riâ dibe ziegene Ukrainian kedei ge Russiame ne hereitew ra hang sipai lu ra penui tingkum 70 chang di kau ze du lu ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Russiame nai Ukrainianme Ukrainian kedei ge hereitewbe gene Russian sipaime chuna chai chang dibe lak chum peirei chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainianme ne sipai lu ra hangge kamkeu gaibe tingkum ze tingkum 25 gene 27 lung kau ze lu ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine World Bank studyme ne sa ze Ukrainian kedei ge Russiame nai Ukrainianme hereitewbe gene Ukrainian kedei tew ’nsia nibe teleumi wang dai ra hangge kechâk rangkâng 486 billion dollar nang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Poland kedei gu Defence Minister and Deputy Prime Minister Władysław Kosiniak-Kamysz ne sa ze Russiame nai Ukrainianme chuna Ukrainian ge hereitewbe Russiame ne Ukrainianme je hereitew kau lu ze Poland kedei ge hereitew dai ra hangge chang leune hereitew ze ’nggi ra hang herei keda ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza Hospital reheuki ge Israelme ne strike tewbe ziegene kanrame ramme je teleu ra hang reheu zaine oxygen gabe ziegene mina hang mengeume chai di lei ze Gaza Health Ministry ne sa lei. Zaine Israelme ne Gaza ge Hamas sipaime je hereitew ze ka'nggibe gene Palestinianme mina 28,775me chai chang de lei ze acheu, zaine 68,552me hezam chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Hamas sipaime ramme ne tettibe tingkum 2023 hebaikeu hezie 7 mai ge Israel kedei ge hereitew ze ’nggi gutbe gene Israelme mina 1,200 riagume chai di lei ze acheu de lei. Aigene nemai kena keu hezie 17 tingkum 2024 kam mai kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.